بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай паччахьалла, цуьнан белхашна доьзна долу хӀума дӀадерзадан хьовсур ду вай, иншааллахӀ, вай схьа ма-аллара. ТӀаккха вай дийцар цхьацца бахьанаш царний паччахьа саца муха во, дӀа муха воккху, дӀаваккха муха йиш ю, тӀаккха доцца вай хьахдича, иза дӀагӀотто йиш йолуш, тӀаккха дӀаваккха йиш йоцуш бахьанаш хуьлу, ткъа дӀагӀотто йиш йоцуш, и бахьана цуьнгахь делахь, масалан. Амма важа дан йиш йолуш, дан йиш йоцуш тайп-тайпана хуьлу-кх уьш, цундела и ши болх бу цигахь. И дӀагӀотточу хенахь цуьнгахь хиларий и сифаташ, дӀагӀотточу хенахь. ТӀаккха и дӀагӀотточу хенахь цуьнгахь и цхьа билггал вай схьа дийцина сифаташах цхьа сифат делахь, иза дӀагӀотто йиш йолуш, йоцуш дерш ду цу юкъахь. ТӀаккха дӀагӀоттинчул тӀаьхьа иза дӀаволуш я ца волуш сифаташ ду, разногласие ерг ду. ТӀаккха тахана вай хьахдаза диснарг, иза паччахьа ограничить вар, то есть балха тӀера сацавар. Ткъа и сацавар нуьцкъара хуьлу, нуьцкъара доцуш хуьлу. Шина тайпана хила йиш йолуш ду паччахьа балхара дӀаваккхар. То есть балха тӀера сацавар эр дуй вай. Ограничение именно в его делах. ТӀаккха и хьалхара дерг иза нуьцкъара доцуша, нуьцкъара доцуш шен лаамца царний цо шен болх сацабар. То есть и балха тӀера дӀа къайлаволу-кх иза, масалан, тахана цхьайолу пачхьалкхашкахь муха ду, паччахь гуш вац, и цунна вазир ву, цунна везар ву болх беш. Я, ну, председатель правительства олу цунах, и правительство представлять веш волу саг ву, цунна меттана цунна мел болу болх беш. ТӀаккха и саг, масалан, и паччахьа иштта хьолехьа, как бы волуш ву иза, вуй хууш а ву иза. ТӀаккха, как бы, амма мел долу пачхьалкхан гӀуллакх лелош верг, ша мел долу гӀуллакх деш верг, как бы нуьцкъара сместить вина а вац цо иза. Но как бы иштта водуш, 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 къахьег, иштта юьстах а ваьккхина, и мел болу цунна болх беш ву-кх и, масалан, и председатель. ТӀаккха иштта меттехьа и паччахь волче дӀаволуш вац, то есть и на самом деле волуш волу паччахь вуй. Иза, масалан, цунна иштта представитель вара аьлла, я цунна иштта наиб вара аьлла, и мел долу гӀуллакх цунна деш, цунна меттана дӀалелаш, хьалелаш, вогу, вочу встретить веш, кхидерг. Цунна мел болу болх беш верг, цунна наиб валехьа а, яра балхара дӀаволуш, то есть яра паччахь волче дӀаваккха бахьана дац цигахь. ТӀаккха бахьана дац, до тех пор, пока его наиб на истине, олу цара. До тех пор, пока его наиб на истине. То есть шариӀат дӀа а ца дехкина цо, нийсо хӀоттош ву иза, нийсо лелош ву иза и так далее. То есть хила ма-веззара наиб ву иза. Это первый вид. Второй вид, масалан, и наиба галваьлла хилахь цунна. То есть паччахь гуш вац, ну, наиба палбеш ву, зулам деш ву, хьукман тӀехь, Делан хьукм ларош вац, и так далее. То есть справедливо вац иза, зулам деш ву иза. Иштта хьал хилча, и это в основном именно бывает цо ши практика царний, и паччахь муха оцунна цхьа иштта юьстах воккху цо иза. Юьстах воккху цо иза, но вроде бы цхьа нуьцкъара дац иза, но тем не менее юьстах вехна цо иза. Иштта хуьлуш ду иза дукхачу хьолахь. Ткъа иштта хилча, масалан, Ӏеламнаха олу, и умматанна, и паччахьан гӀо дар тӀехь ду олий. Хуьлийла и шура, хуьлийла иза муьлхха а тайпана уммат ю-кх иза, оцу нахана, оцу паччахьана гӀо дан дезаш бу уьш, и саг тоьхна наиб дӀа а веккхина, то есть и наибин ницкъ дуй, цуьнан влияние ю, саца еза-кх цара, и, масалан, иштта галваьлла, я, масалан, и хьал тишделла, я, масалан, харцо лелош, и хила лелош иза валехьа умматан тӀехь ду олу цара, оцу паччахьна гӀо дар, иза дӀа а веккхина, масалан, шен гӀуллакх цуьнга шега дӀадахьийтар, или, масалан, дика наиб хӀоттор. Иза хьалхара дерг дара. То есть иза нуьцкъара доцуша, иза юьстах валар дара. ШолгӀа долу хьал иза нуьцкъара юьстах ваккхар ду. Нуьцкъара паччахьа юьстах ваккхар ду. Иза муха хуьлуш ду? Тахана, масалан, кера воьду иза. Кера воьду иза, и кера ваханчул тӀаьхьа иза я керстан кера воьду иза, я бусулбан кера воьду иза. Ши вариант ю. Кера ваханчул тӀаьхьа иза керара валаре сатуьйсуш ду вай, я керара валаре сатуьйсуш дац вай. То есть всего иштта бен кхин хуьлуш а дац иза. ТӀаккха и масалан, и керара валар, муха дийча а цунна гӀуллакх дӀадоьдуш ма дац иза кера ваханчул тӀаьхьа. То есть плен попасть цо динчул тӀаьхьа иза, и бусулба валахь иза хьалаьцна, керст валахь а иза вайна кхин юхаваккхалур вац аьлла, юхаваккхалур вац аьлла хеташ вай хилахьа, всё, уже дӀадаьлла иза, я, масалан, на смертную казнь ваханчу ву иза, но юхаваккхалур вац аьлла вай чӀагӀо йина делахь, то есть вай дог диллар аьлла цунах. Вай дог диллинехьа, эцу меттехь вай кхин паччахь харжа везаш ду вай. Кхин паччахь харжа дезаш ду вай, и тӀаккха, амма и кера ваханчул тӀаьхьа, то есть иза паччахь а волуш, ду-кх вай, шен должности вступить дина а волуш, иза кера вахана хиллехьа, вайна тӀехьа ваджиб дуй хаа деза вайна иза кӀелхьарваккха. ХӀуъа дина. ХӀуъа дина вай ма-хьеггара къа а хьоьгуша, вай ма-хилла къа а хьоьгуша, иза кӀелхьарваккха дезаш ду вай, иза выкупить вина, иза турц вехна, муха вехна кӀелхьарваккха дезаш ду вай иза. ХӀунда аьлча вайна иза паччахь хиларца вайна тӀе ма доьжний цунна гӀо дар. То есть цунна гӀо дар тӀедоьжна, цунна накъосталла дар тӀедоьжна цунна. ТӀаккха, амма цунна, масалан, дог дилли-кх вай, иза кера вогӀуш вац, то есть кера вахана иза, и дог дилли-кх вай тхан. Дог диллинчул тӀаьхьа вай кхин паччахьа харжа йиш йолуш ду. То есть харжа везаш ду-кх вай. Со вай дог ма диллинехьа, вай кхин паччахь хоржу, иза, и паччахь хаьржинчул тӀаьхьа, кхин паччахь хаьржинчул тӀаьхьа, иза уже, то есть яра вай паччахь хуьлу, важа уже паччахь волчуьра дӀаволуш вай. ТӀаккха, яра, масалан, вай дуьххьара хьахдинарг, иза керстанех керахь валахьа, керстанех керахь валахь, вай дог диллинехьа, иза кера вогӀур вац аьлла. Иза полностью цуьнан царний как бы долуш долу гӀуллакх дӀадолу вай, то есть вай уже кхин хӀума дац, и вай сразу паччахь хоржуш ву иштта хьолехь. ТӀаккха, юха, масалан, и цо ша кера вахана а волуша, весет доккху цо паччахьалла царний, масалан. И цо дог диллай, то есть цунна иза кера, иза дӀахоьцур вац аьлла, дог диллай, цо и весет дина хиллехьа, цунна весет кхочуш ду. Цунна весет кхочуш ду, цунна, масалан, цо цхьана агӀор телефонца связи ваьлла, масалан, связи ваьлла, ша, масалан, шен гӀуллакх хьайнехь дӀадахьийта олу, масалан. ТӀаккха ша араваллалц. ТӀаккха, я, масалан, вали гӀотто цо, кхин вали гӀотто цо, масалан. То есть я ша дӀаваьлча, я рушун олу цо, масалан, хьал дийцинарг. ТӀаккха иштта, цунна, то есть иза, масалан, вай дог диллай, цо и весет дина хиллехьа, и весет кхочуш ду. Амма дог диллинчул тӀаьхьа, то есть иза всё дӀахоьцур вац, иза керара валлур вац аьллачул тӀаьхьа цо иза динехьа, и весет, эцу меттехьа и весет кхочуш дац. То есть уже как бы он не имеет права весет, хӀунда уже цунна керара дӀадаьлла и гӀуллакх. ТӀаккха вай хьалха хьахдечу хенахьа и, масалан, хӀинца вай хьалха дийцаркх, селхана, цо, масалан, иза без сознания воьжча, я цунна коме иза воьжча, и, масалан, и воьжна а волуша, вай собар до и меттаваллалц. Мел собар до вай аьлла, хьахдаза дисаркх вай и селхана. Иза вай дог диллалц собар до аьлла цара. И ду цара массо а хьахош дерг. Дог диллалц. То есть всё, уже надежда дӀаяллалца собар до вай, надежда дӀа ма яьлла, оцу моментехь дуьйна дӀа уже вай болх дӀабеш бу вай. ТӀаккха, и, масалан, цо иза, цо и, масалан, дог диллинчул тӀаьхьа весет дина а хилла, дог диллинчул тӀаьхьа весет дина а хилла, цул тӀаьхьа раз аьлла керара волу-кх, масалан, тюрьма дӀахоьцу кхидерг хуьлу. Важа уже паччахь дӀагӀуьттина ма дай, всё, уже иза паччахь юхавогӀуш вац иза. То есть паччахь юхавоьрзуш вац иза. Я шурас цхьа харжа, ну, иза как бы цунна хьакъ дӀадаьлла-кх цигара. Хьакъ дӀадаьлла, и паччахьалла цунна керара даьлла, и паччахьалла керара даьллачул тӀаьхьа уже юхадогӀуш ма дац иза, вайн ма хаари. Ткъа цундела, ма иза цхьа дог диллай керара ваьллехьа ма уже цигахь уже юхавогӀур ву иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун хьахдо цара? Яра керстанеха, масалан, керстанеха вахча ду элира вай. Бусулбанех кера водахь хӀун хир ду? Бусулбанех кера водахь хӀун хир ду? То есть бусулба нах боху хӀун ду? БугӀаташ бу-кх уьш. То есть мятежникаш бу уьш, я хаваридж хуьлийла уьш, масалан, царна кера вахана-кх иза. ТӀаккха кера вахча, И цара оцу мятежникаши шайн паччахь вацахь хаьржина, яра церан паччахь лоруш ву. Церан вай массеран паччахь ма вай яра. ТӀаккха уьш ша Ослунгахьа, цунна гӀо дан дезаш бара уьш, цунна накъосталла дийр уьш Ӏесбевлла цу хӀуманна царна. Амма цара шайн гӀоттина паччахь а волуш, мятежникаш бу-кх уьш, масалан, шайн паччахь а волуш, шайн латта а долуш, масалан. Иштта хьал хилча ца, масалан, цара шайн латтана тӀе дӀавигина-кх иза. Шайн латтана тӀе дӀавигина цара иза, иштта хьолехь иза церан паччахь хуьлуш вац, как бы. Церан уже шайн паччахь волуш ву, и оцу меттехьа и цара шайн дӀавигина, иза, масалан, кхин керара ваккхар вац аьлла вай хеташ ма-хиллехьа, вай уже, вай пачхьалкхехьа, то есть вай хӀинцалц и паччахь хилла пачхьалкхехьа, шина декъе доькъур ду вай, то есть вай пачхьалкх ю хӀинца, и оцу бухачийн меттиг ю. ТӀаккха цара иза дӀавигина, цига дӀа а вигина, нах къайлавехна, всё, уже керара вар вац аьлла, вайна хеташ далехь вай сразу паччахь харжа везаш ду. Паччахь харжа а хаьржина, вай цаьрца тӀом бан кхедахьа, дика хир ду иза, паччахь керахьара воккхур вай. То есть кӀелхьара воккхур вай. Но и паччахь волчу дӀавер ву, хӀунда аьлча уже вай кхузахьа цунна дог диллина паччахь хаьржина дела. ТӀаккха, масалан, и цара дӀавигина, и вай я иза хьаваккхало-кх вай иза, масалан, паччахь харжала я, хьаваккхало вай, внутренний тӀом ма бай иза. ТӀаккха, масалан, и цуьнан гӀоьнчаш баха а бахана, цара тӀом бина, кхидерг дина, хьаваккхало-кх иза. Хьаваккхалахьа, оцу меттехьа шен балха дӀагӀур ву иза. Вай ша паччахь волчуьра дӀавер вац иза. ТӀаккха иштта хьал, масалан, паччахьа, масалан, кер ву дакъа, паччахь кер вахча, цо шен болх дӀабахьа сага а гӀотто йиш ю. Не вели ца гӀоттош, не вели ца гӀоттош, паччахьалла дехьа дийр долуш, а именно шен болх дӀабахьа саг гӀотто йиш ю цунна. То есть и саг цо гӀоттохьа, то есть наиб олу цунах, наиб, заместитель. И наиб цо гӀоттича, и наиб ву цунна болх дӀагӀур бу, иза кер вахана мел ву, то есть цо шен, цунна наиб ву цунна болх дӀахьур бу, и паччахьа кӀелхьара валлалц. ТӀаккха, масалан, и паччахь вийна хуьлахь, я, масалан, керара ца волуша дӀаволахьа, и цунна наиба паччахь хуьлуш вац. Наиба паччахь хуьлуш вац, вали бен хуьлуш вац паччахь. Ткъа цундела иза а вайна хаа дезаш ду, тӀаккха иза вала ма веллехь, цунна окхунна ниябат дӀайолу. Окхунна вала ма веллехь, паччахь велла дӀаволу, я наиб волчу дӀаволу. То есть окхунна болх оцу меттехь чекхболуш бу, цул тӀаьхьа уже шураса паччахь харжа везаш ву. ТӀаккха и, масалан, хӀинца и мятежникаша, дуьхьал бевлла хилла болу мятежникаша, цара, масалан, церан шайн паччахь волуш хаьржина, цара и паччахь тоьхна хьа а лаьцна, чу а вуьллина, дӀакъайла а ваьккхина, и, масалан, тӀом бина, вай хьалха дийцира-кх, и свержение ю-кх иза, насильно. Цара, масалан, и раз аьлла, и паччахь церан керахь волуша, цара, масалан, тӀекхетта, шайн подчинение йоккху-кх, масалан, всё, подчинение яккхарца, то есть нах царна муьтӀахь хиларца, масалан, нахана хаало, я паччахь цара хьалаьцна дӀакъайлаваьккхина, тӀаккха нах кхерала муьтӀахь хуьлу царна, я, масалан, шура муьтӀахь йолу царна, тӀаккха я цхьа министр обороны тӀе а вогӀий, цо, масалан, шен эскарца поддержка царна и так далее, тӀаккха оцу меттехь цара, церан юкъахь хилла волу паччахь варий, оцу мятежникашна юкъахь хилла волу паччахь, я движение хуьлуьйту вай иза. ТӀаккха оцу движение юкъахь хилла волу паччахьа, церан, то есть церан эмира уже как бы шена цо байӀат доьху, и байӀат цунна лахьа, иза уже паччахь хуьлуш ву. ТӀаккха важа паччахьа уже цул тӀаьхьа цо дӀахоьцахь, ца хоьцахь, иза уже яра паччахьа, окхунна байӀат дужахьа, яра уже паччахь хуьлуш ву. Цо обязательно вен везаш ма вац и бывший паччахь. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела яра вай дукхах долу ахкамаша, паччахьалла дукхах долу ахкамаш, оьшуш долу ахкамаш вай хьахдина. ТӀаккха и паччахьалла вай дийцича, цул тӀаьхьа оцу паччахьна, оцу паччахьалла тӀехьа гӀо деш долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. То есть, цунна дӀадахьа накъосталла дуй, цунна дӀадахьа накъосталла. Вазир олу цунах, визарат олу цунах Ӏарбоша. Визарат боху, министерство боху ду ша. ТӀаккха вазир министр ву или цунна гӀоьнча ву-кх иза. То есть, и министра, то есть, цунна мел долу гӀуллакх дӀадахьа йиш йолуш. Цунна мел долу гӀуллакх дӀадахьа йиш йолуш саг ву иза. И тӀаккха и дуьйцур ду вай хӀинцале. То есть и цунна правительство юй, оцу паччахь, хӀинцалц паччахь, паччахьалла сифаташ, кхидерг, мел дерг цуьнан царний доьзнарг дара вай дийцинарг, хӀинцачул тӀаьхьа вай именно цунна правительство юй, Правительство муха гӀотту, муха собрать бо, хӀун нах бу, хӀун болхаш бу и так далее. ТӀаккха и ша правительство, масалан, и паччахь цо дӀагӀуьттинчул тӀаьхьа цо гӀиттош болла губернаторш эр ду вай тахана, я, масалан, ответственный амирш эр ду вай тахана. Я уьш, масалан, цхьаверг мел йолу халифатан распространяться деш хуьлу цуьнан должность. Цхьаверг ша волчу меттехь распространяться деш хуьлу цуьнан должность. Цхьаверг цхьа определённый хӀуманна тӀехь хуьлу, цхьаверг обобщённый хӀуманна тӀехь хуьлу. Иза пример шо ялича, масалан, вай дуьйцу хӀуманна, масалан, цунна министрш бу, или цунна шура ю, то есть цо цунна, масалан, цхьа определённый, то есть пачхьалкхехьа белхаш дан йиш йолуш, то есть на всё государство. Или, масалан, цунна председатель ву, председатель правительства, яр воцуш окхун меттан миллагӀа болх бан йиш йолуш. То есть полностью распространяться деш ю цунна должность на все уровни жизни и на все дела. Иза как бы самый чӀогӀа должность ю. Паччахь дӀаваьллачул тӀаьхьа самый чӀогӀа должность ю. Цул тӀаьхьа, масалан, цхьа общий должность ю иза ша волчу меттехьа, и оцу ша волчу меттехьа цунна куьг кӀелахь ду мел дега, мел бо болх. Но иштта на весь халифат вац иза. Масалан, губернатор ву иза. Губернатор ву, масалан, я цхьана гӀалан тӀехь амир ву иза, масалан. Макки тӀехь ву иза. Макки тӀехьа, Макки царна связанный долуш долу, или Мединат царна связанный долуш долу, мел долу хӀума решать деш ву иза, мел долу хӀума цунна подчинение доьцуш ду. То есть иза как бы губернатор ву иза. ТӀаккха цхьа йолу должность муха хуьлу, латтана тӀехь вац иза, то есть определённый участкехь вац иза, но цунна цхьа направление ю, и направление на весь халифат распространяться деш ю. Масалан, пример ялича, судья ву-кх иза, масалан. Именно судья, именно главный судья эр ду вай, главный судья халифата. Или, масалан, муфтий халифата. Или, масалан, то есть иштта должность ю, я, масалан, проверка войск. То есть именно ответственный за проверку войск, всех войск в халифате, масалан. Я министерство заката. Закат тӀе гӀоттийна во всём халифате. Иштта, то есть профессия цхьана хӀуманна тӀехь цхьа направленный ю цунна иза, но на весь халифат распространяться деш ву, и как бы на весь халифат ответственный ву иза. И последний вид дел или работ вай хьахийча, и то есть цунна цхьана агӀор направленный ю иза, то есть и цхьана меттехьа а ю иза. То есть цхьана определённый меттигахь. То есть хӀинца вай хьахинчера подчинённыйш бу кхерш. Масалан, закат тӀегӀоттийна ву иза, но цхьана гӀалан тӀегӀоттийна ву закат. Я цхьана определённый участок, или цхьана направление закат юкъахь. Или, масалан, къоди ву важа, масалан, главный къоди вар, мел болу къоди цунна подчинение бу. Но и вуьш къодиша цхьана определённый гӀаланаш тӀегӀиттина бу, масалан. То есть иза как бы цул а лахара ю и должность. Иштта Ӏеламчу наха хьахийна, как бы, ступеньш ю кхуьш, то есть самый лекхариг, цул тӀаьхьа среднийг, цул тӀаьхьа цул лахариг, цул тӀаьхьа йиълойга, иза как бы самый узкийг эр ду кхой. Иза как бы должносташ ю уьш, и аманаташ ду уьш, тӀаккха и ша мел дега а паччахьалла дӀадахьа, цунна гӀо ду-кх иза. Цунна накъосталла ду иза, иза хила дезаш ду, иза ца хилча йиш йоцу хӀума ду иза. Дала Муса пайхамара Делера дехна хӀума ду иза. Шийга ша элча гӀотто валла ма аьллехьа, «واجعل لي وزيرا من أهلي», аьлла-кх цо. Я АллахӀ, шен накъост вехьа шен доьзал юкъера. Вазир аьлла дош деана цигахь. Вазир бохург гӀоьнча бохург ду. ГӀоьнча, то есть и бу гӀуллакх шен царна дӀадахьалур долуш. И цо накъосталла дийр долуш шен оцу гӀуллакх тӀехьа. ГӀоьнча вехьа шена «هارون أخي», аьлла цо, шен ваша ХӀарун гӀоьнча гӀотта вехьа шена аьлла. ТӀаккха «اشدد به أزري وأشركه في أمري». И шен гӀуллакх цо чӀагӀдийр долуш, шен гӀуллакх цо чӀагӀдийр долуш, то есть шен дӀадахьа атта хир долуш цуьнан царний, тӀаккха и шен элчалла цуьнан царна, шен царна цо доькъар долуш аьлла. ТӀаккха то есть и паччахьалла ду-кх, и паччахьалла гӀуллакх а шен царна доькъар долуш аьлла. И цунаха Мусаса, Ӏалайхиссалам, Делера дехна ду иза. То есть шен гӀоьнча валар ду и. Яра и гӀуллакх, паччахьаллан гӀуллакх гӀоьнча ца хилча дӀадоьдуш дац иза. ГӀоьнча ца хилча дӀадоьдуш дац, и гӀоьнча вон хилахь хьал тиш хуьлу, И гӀоьнча дика хуьлахь, хьан пачхьалкхан хьал дика хуьлу. И цундела мел долу хӀума паччахье шега дӀадахьалуш ма дац иза, цхьанна дега дахьаделла а дац иза. Даже элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀун гӀуллакх тӀехь, ша дӀахьош долу гӀуллакх тӀехь, элчан накъост, шен накъосташка дагаволуш хилла, шура еш хилла, цхьаболу нах дӀабохуьйтуш хилла на определённые дела. И даже Абу Бакарах Делан элча халиф волчу хенахь, Делан элча паччахь волчу хенахь, Делан элча и тӀехӀоттийна волчу хенахь, вазирун наби олуш хилла боху Абу Бакрах, радияллаху анху. То есть Делан элчанна везар ву олуш, то есть Делан элчанна гӀоьнча ву бохуш, цӀе хилла даже элчан, цундела, хӀунда аьлча цунна йистера волуш ца хилла иза. Массо а хенахь цунна йистехь хилла иза. Массо а хенахь цунна правая рука муха хир ду, массо а хенахь цунна йистехь хилла иза. Амма ша и вазир аьлла йолу должность юй, иза, как бы хьалха персиш болчу хенахь, хьалха пачхьалкхаш, то есть кера дин вай далай пачхьалкхаш йолчу хенахь хилла должность ю иза массо а хенахь. Но вай дин чохь хӀинца Делан элча волчу хенахь, я Ӏумар, я Абу Бакр, уьш болчу хенахь цхьа иштта цӀе аьлла, цӀе тоьхна, должносташ дӀалуш ца хилла нахана. Но, как бы, иштта нах хилла-кх массо а хенахь, Ӏумари а хилла, Абу Бакри а хилла и так далее. Но цхьа цӀе тоьхна, цхьа билгал а дехкина, яра вазир ву шуна аьлла, яра сан пачхьалкх ю, со кхузахь вазир ву аьлла, иштта цхьа ваджиб долуш хӀума дац иза. Амма иза цхьа по умолчанию хуьлуш хӀума ду. Иза цхьайолчу меттехь, цхьайолчу пачхьалкхашкахь по умолчанию хилла олу иза Ӏеламнаха. Цхьайолчу меттехь дуьххьара иза официальная должность йолуша, то есть и министр вуй, официальная должность, председатель правительства ала мегар ду, хӀун ала йиш ю-кх цунах тахана кхета йиш йолчу, кхеччхьана нийса. И вазира, и дуьххьара, как официальная должность при халифате, Абул-Ӏаббасо гӀоттийна ю боху. То есть дуьххьара цо гӀоттийна ю боху иза. Иза 170-м дуьнен чу ваьлла, 217-м дӀакхелхина ву-кх иза. ТӀаккха и Абул-Ӏаббасо гӀоттийна официально шен, как бы, вазир волуш хилла боху иза. Цул хьалха официально, как бы, иштта должность хилла яц. ТӀаккха, амма иза Ӏеламнаха инкарло еш дац, я къобал деш ду иза аслунгахьа, адаманна юкъахь, то есть пачхьалкхашкахь хьадеана хӀума ду-кх иза. Иза вай шариӀато мукъарло йина цунна, инкарло ца йина, и цундела иза долуш ду. И цунаха, иншааллах, оцу визаратах лаьцна вайна оьшуш дерг, вайна, вай хьакхалуш дерг, вайн коьрта хеташ дерг харжа а хоржуш, иншааллах, хьахор ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.